الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху вайга: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Цу эхарт дийнахь АллахӀца накъост винчо, АллахӀ Делаца керстаналла динчо, цо шен шина куьйгах ка деттар ду боху эхарт дийнахь. Ша ала а олуш: يا ليتني, шен декъаза валар, اتخذت مع الرسول سبيلا, элчан, عليه الصلاة والسلام, неӀ лаьцна белира ша, цунна тӀехь ваьзвелира ша. Цо хьанал динарг хьанал деш, цо хьарам динарг хьарам деш, шен дуьнен чохь шен вахар ша дерриге цо бохучу кепара дина а, лелийна а, хилийтина а делира ша, эр ду боху цо. Цу аятал хьалха боху Дала: ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. И эхарт де тӀедогӀучу хенахь и стигал етар ю, маликаш охьа а дуьссур ду боху Дала. Цу дийнахь: الملك يومئذ الحق للرحمن. Цу дийнахь ша долу паччахьалла къинхетаме волчу АллахӀехь хир ду, وكان يوما على الكافرين عسيرا. Амма керста нахана и де чӀогӀа хала хир ду боху. ТӀаккха, амма ийман ца дуьллуш, я ша бусалба ву бохуш, делахь Делаца керстаналла деш, Делаца накъосталла лелош, Делаца накъост веш хилла волу стага шен шина куьйгах ка деттар ду боху, ша олуш: يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Шен декъаза валар аьлла, юха а эр ду боху цо. Хьенехан тӀехь ваьзна ма велира ша аьлла. Таханлерчу дийнахь дуккха а бу нах, масала, керста нахана тӀаьхьа хӀиттина дӀалелаш, царна чӀагӀонаш йина, царна муьтӀахь болуш, церан хьукмаш лелош, тӀаккха церан эскарш юкъа а оьхуш, иштта кхидӀа а. Эцу наха эхарт дийнахь ша шех ка деттар ду, хьенех цунна тӀехӀоьттина хила ма велира ша, цо бохург дина хила ма делира ша, дуьненан дарж бахьана долуш, дуьненан ризкъ бахьана долуш. ХӀунда аьлча: لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. Делера шена деана долу хӀара Къуръан дарий, зикр иза, Къуръан бохург ду хӀокхахь. И цунна тӀехь ваьзна велира ша, и шена деанчул тӀаьхьа цуьнах гал ма ваьккхи ша хьенехо. Дала боху: فاستخف قومه فأطاعوه. ФирӀавнца шен къам кхера а дина, уьш цуьнан муьтӀахь хилира боху. Амма уьш цуьнах кхера а белла муьтӀахь хилар бахьана долуш, Делаца накъост веш хилла уьш. Цундела Дала боху: وأدخلوا آل فرعون أشد العذاب. И ФирӀавнна тӀехь мел хӀиттина хилла болу цуьнан эскархой иза а эхарт дийнахь жоьжахати бохуьйтур бу боху Дала ша. Амма дуьненахь: النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. Амма таханлерчу дийнахь ФирӀавн, цуьнан эскар а, цунна тӀаьхьахӀоьттина хилла долу, Ӏуьйранна а, суьйранна а кошан Ӏазап хьадогӀуш ду царна боху цкъа, уьш баго. Цундела таханлерчу дийнахь дуккха а бу эзаршкахь вай къомах керста нахана тӀаьхьа а хӀиттина, я царна тӀаьхьахӀиттинчунна тӀаьхьа а хӀиттина, керстанийн хьукам дӀа а хӀиттош, царна балха а оьхуш, церан хьашташ кхочушдеш, церан омраш кхочушдеш, церан хьукам дӀа а хӀоттош лелаш. Иза Делаца накъост вар ду, Делаца керстаналла дар ду, тӀаккха Дела цхьаъ ца вар ду иза. КхидӀа цо мел чӀогӀа Ӏамалш йича а, керстанийн эскар юкъахь и мел ву, Дала цуьнан цхьаллиг къобал йийр яц, хӀунда аьлча иза бусалба дин чуьра араваьлла ву. Ша хиллехь а, ша бусалба хиллехь, бусалба дин чуьра араваьлла ву иза. Цо мел чӀогӀа ламаз дичи, марха кхаьбчи, хьаж бахчи, сагӀа делчи, закат делчи, цунна и къобал хир дац. ХӀунда аьлча керстанийн эскар юкъахь Ӏаш, иза керстаналла деш, Дала кхидӀа йолу Ӏамал къобал ца йо. ХӀунда аьлча уггар хьалха вайна ма-хаъара, ла илаха иллаллахӀ шина декъе декъалуш ду: النفي والإثبات. النفي тӀагӀутах дӀакъастар ду, керста нахах дӀакъастар ду, керстанийн хьукмах дӀакъастар ду. ТӀаккха юханехьа иллаллахӀ аьлла, АллахӀна тӀеверзар ду, цуьнан хьукмана тӀеверзар ду. Цундела керстанийн хьукам лелош, керста нах беза а безаш, ла илаха иллаллахӀ бахар гӀуллакх а ца хуьлу. Цундела керста нахана тӀаьхьабаьзна болу наха а, царна тӀаьхьабаьзна болчу нахана тӀаьхьабаьзнарш а, цара эхарт дийнахь шайн куьйгашах ка деттар ду боху. Ша хилла велира и элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀ хьалаьцна, цо бохург дина. Хила ма велира ша, хьенехан, минехан тӀаьхьахӀоьттина боху ду цо. Цундела ойла еза хӀорамма, ша хьанна тӀаьхьахӀоьттина ву, ша дӀахӀоттош дерг, ша лелош дерг хӀун ду аьлла. Иштта АллахӀ Дала кхечанхьа боху: «وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار». И тӀаьхьахӀиттинарш, и хьалха бевлла хилларш барий, уьш эхарт дийнахь жоьжахати чохь эр ду боху цара вовше. ТӀаьхьахӀиттинчара эр ду боху, вовше луьйш хир бу уьш цигахь, таханлерчу дийнахь цхьаьний хиллехь, вовше беза бохуш леллехь, амма эхарт дийнахь мостагӀий хир бу уьш. Цара эр ду, тхо шун, шаьш шун ма дара, аша бохург деш. ХӀинца шайна тӀера цхьа жиммалла а Ӏазап дайда, дӀадаккха аьтто буй шу, эр ду цара. Хьалха бевллинчара эр ду боху: «قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد». ТӀаккха хьалха бевлла хиллачара эр ду боху: «Вай шадерриге а ду хӀокху жоьжахати чохь». Аьлча, шуна да я тхайна да цхьаллиг цхьа гӀо дац шуна. АллахӀ Дала хьукам дина даьлла шуна шен лайшна юкъахь, эр ду цара. Аьлча, АллахӀ Дала хьукам дина даьлла шуна, шу шаьш а даиман жоьжахати чохь хир ду аьлла. Цо хӀун гойту аьлча, хьо тӀаьхьахӀоьттинарг а жоьжахати гӀур ву, тӀаьхьахӀоьттина волу хьо а жоьжахати гӀур ву, нагахь санна ши-шиъ а лелаш валахь а, тӀагӀут дӀахӀоттош, керстанахана тӀаьхьахӀоьттина, керстанийн хьукам дӀахӀоттош. Цундела эцу хӀуманах ларвала веза ша иштта валахь а, цигара дӀавала веза иза. Шен дегӀ кӀелхьардаккха деза цо. Дала иштта кхечанхьа боху, масала, Бакъара чохь а: «إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب». Шаьш хьалха бевлла хилларш барий, уьш дӀакъаьстар бу боху шайна тӀаьхьахӀиттинчарах. И меттехь церан бахьанаш дӀа а дер ду боху. Аьлча дуьнен чохь шайца хилла долу гергарлонаш, юкъаметтигаш ярий, хӀара бахьана долуш, важа бахьана долуш хилла болу доттагӀой. Уьш ша берриге дӀадевр ду боху. Цхьа а доттагӀой хир бац уьш. Дала ма-аллара кхечанхьа: «الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين». Цу эхарт дийнахь дуьнен чохь хилла болу доттагӀой, уьш ша берриге эхарт дийнахь мостагӀой хир бу боху, Делах кхоьруш, ийман диллина хилларш боцурш. «وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا», эр ду. ДӀа тӀаьхьахӀиттина хилларш барий, церан омраш кхочушдеш, цара эр ду боху: «ХӀинца кхин цхьа оцу аьтто хиллехьара тхан, балахьара тхан, кхин цхьа оцу дуьнен чу я дӀадаха йиш елахьара тхан, хӀинца-м тхо шух дӀацӀанлур дара шуна, тахана шу тхох дӀацӀандаларх тера», эр ду цара. Шайх дӀацӀанбаларх тера. Цундела таханлерчу дийнахь дийна берш буй, дийна дерш шу. Шу аьтто бу шуна шайна хьалха бевллачарна тӀаьхьара дӀа а девлла, ийман диллина, шайн керстаналлах дохко а девлла, тоба а дина, дугӀа даьлла, совца, хӀунда аьлча шу хӀинца дийна долу дела, дийна верг. Цундела кхана эхарт дийнахь шу дохко довларан цхьаллиг цхьа пайда хир болуш бац, цундела пайда хир боцуш болу дийне кхаччалц собар а ца деш, таханлерчу дийнахь хьо пайда болчу дийнахь хьо мел ву дийна, таханлерчу дийнахь тоба а дай, таханлерчу дийнахь дохко а валий, хьо тӀаьхьахӀоьттинчух дӀа а хадий, цу керста нахах, тӀаккха кхидӀа болчу, тилбелла болчу нахах дӀа а хадий, Далла тӀе верза, Делан хьукме тӀе а верза. Дала боху тӀаккха иштта: «كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم». Эхарт дийнахь иштта цу кепара АллахӀ Дала гойтур ю царна церан Ӏамалш, уьш дохко буьйлуш эхарт дийнахь. Амма цу дохко валарх бала цхьа а пайда хир бац, хӀунда аьлча: «وما هم بخارجين من النار», уьш жоьжахати чуьра ара а бевр бац, а боху Дала. Цу кепара хӀокху аяташа вайна хӀун гойту хьуна аьлча, керста нахана тӀаьхьахӀоттар, царна тӀаьхьахӀиттинчунна тӀаьхьахӀоттар, иза дин чуьра аравалар ду, иза Делаца накъост, ширк, керстаналла дар ду. Цундела хьо дийна мел ву, хьан аьтто бу царна тӀаьхьахӀоьттинчуьра дӀавалар, тоба дар, дохко валар. ХӀунда аьлча кхана эхарт дийнахь дохко вер ву, амма цуьнах бала пайда бац. ХӀунда аьлча тахана хьо шена тӀаьхьахӀоьттинарг варий, хьуна хьалхаваьлларг, иза хьоьх дӀакъаьстар ву, амма тӀаккха и кхин чӀогӀа чевне хир ду, хӀунда аьлча ша хьуна тӀаьхьахӀоьттина, ахь бохург деш лелаш ма вара хьо, хӀунда дӀакъаьсти шех аьлла. Амма цунна хьуна дан гӀо я шена дан гӀо хир дац. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.